Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige tabi, duro-diretso na kita. Lunes, ngunyan, Manic Monday. Samuya pong pagpaabot nin pagrespeto asin pataratara sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabayan na pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan kan kaaldawon. Mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention ang sa tuyang amigo sa November Bravo India sa NBI, si Joey Naahero. Happy birthday, bro! Kay riba taman ini sa hanap buhay kay ito si Joey Naahero. Ngunyan na sa NBI na duman sa Camarines Sur sa siyudad kang Naga, specialmente Happy birthday tabi Sir Joey kang NBI. Programa na tabing Tingog kan Banwaan naglalaom na nagdiretso kamo kan pagantabay. Pati na po ang samuy ang manapag-imbitar na mag-ireba-iba kita sa kod alas 10:30 ning udto. Mantang sibut na kamudyan sa paghanda kan pangudtuhan. Mabutwa dyan ng informasyon kairibata sa luwas ang Mega Force Patrol. Sa panginot kan samuyang chief reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita. Si Pading Alarmario siyempre si kumpadreng Jomar Bien duman nakadestino si Pading Jomar Bien sa First District kan Albay. Diyan po sa mga taga Premier Distrito kan Albay lalong-lalo na sa siyudad kan Tabaco, maray na agad dyan sa Saindo. Nadadangog kita dyan sa First District sa paagikan samuyang sister station ang 106.9 WGB-FM sa FM band. Siyempre, dyan sa luwas katabang tapa si Joshua Bino asin si Karen Nicole Ala. Sa mobil, yaon dyan si Henry Mata. Sa technical control, ang samuyang chief tech si Ramir Tanay. Para sa broadcast mitabi sa radyo, sa mainstream media, sa radyo region-wide. And sa newsroom, yaon dyan, News Director Mardela, Angel Mustasa, John Matthew Balyaran, asin Mary Joy Jaresco. Katabang man sa production center, Madam Shia Leron, sindama na grupo, the same group ang nagatarabang-tabang dyan sa social media platform. Iyan pong nagakabara sa nindo sa internet na bareta kang DCGB News Online. Katabang pa dyan si Jimos Barrios. Sa technical kaya sa IT, sa broadcast mimantabi website, sa worldwide, sa internet. Sa DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Si Pio Fernandez, yan. Good morning, tabi. Bicol, Bicolandia. Good morning and standby all units, yung mga nakaantabay palantabi dyan sa samuyang broadcast netwide, pakishare kan samuyang live broadcast man sa internet and yung mga nakaantabay sa tuyang broadcast sa traditional radio. Good morning tabi I-standby mo na yung news team dyan sa luwas ta makuha kita tulos nin oras. Very busy ini ang sa tuyang gobernadora si Madam Glenda Ong Bungaw. Ma'am Glenda Gob, maray na aga si Pio po kan DCGB.
Sir Pio, good morning and good morning man po sa gabos na nagaantabay sa imong programa ngunya na pagkaaga. Opo, nice having you sa programa and salamat sa oras Gob Glenda. Gob, kaso nakaaging semana, may nailuwas na kaming informasyon na it is being studied. Pigaadala na kung baga mananggad sumagayon festival ngunyan kabangang bulan na sana. Any development on the matter tabi Gob Glenda? Yes, iyan po suinot na naging plano kana pitikaw aram tabaga pa nungon yan Sir Pio na dakol ang mga limitations sa paggagastos kang fund kang gobyerno because of the election. Kaya mas minabuti na lang kang pitikaw na ang gabos pong mga events mas start po ni Friday, March 16. Friday po yan right after the Monday election tabi Sir Pio. And Friday opening na po kan Magayon Festival hanggang po May 31. So half month lang ngunyan ang Magayon Festival. Ay, opo. So it's official, Ma'am Glenda, Gov Glenda. Hindi po March kundi May 15, tama ba? May 15? Ang sabi ko po, March. Pasensya na po. May 16 hanggang May 31. Yan. Pasensya na ta. Medyo na ako kang tanog kang Lion and Dragon Dance. Nagkaigwa po paano kami ngunyan digdi tabi Sir Pio sa Kapitolyo. Yaon po digdi so long said Dragon and Lion Dance during our flag raising ceremony, and naglibot po siya sa mga offices kang Kapitolyo. Kaya sabi ko medyo sutaling ako. Medyo na pero maugmahon pong okasyon ini, and year 3 namin na ining tikikibo na during the flag raising ceremony, pag kami po ang nag-host, permi po iyan may kasabay na Lion and Dragon Dance. Oh, so that's good enough tabi parte man kan sa tuyang pag-obserbar kang Chinese New Year aram ta naman sana an Philtsay community kasabay-sabay tayan sa development tabi sa Albay. Ano po? That's right. Opo. Iyo. Kaya ngunyan talagang gabos na mga empleyado nakapula po digdi sa Kapitolyo taan pigi-symbolize baga kang red. Sabi maski anong year of or color of the year, pero pag Chinese New Year talaga it's either red or gold po talaga iyan Sir Pio. Yeah, opo. So balikan ta, it's May 16 to 31. 31. Opo. Ay, dakol po baga paano kitang mga tigluluwas na fund, may mga prizes, and malamang baka day ini pwede or pwede man ko exempt, pero mas magayon na talaga na pagkatapos na lang talaga kang election gibuhon ta ang gabos na mga activities for Magayon Festival 2025. Iyo tabi Ma'am di iyan na kuan Gob, iyan na May 16 tapos na kanso election period tabi. Yes, igwapang pero pa pwede na siya na makapag-start na. Halos tapos naman kasi tapos na ang election, and ngunyan baga sobrang madali na po Sir Pio maaraman ang mga nanggana bako arog kan mga nakaagi bagang election nagaabot kitulong aldaw bago ngaya mag-proclaim kan mga winners, pero last election po the next day aram ta nagabos ang mga winners. So arog nakaangka kabilis ngayon, kaya by the time na Friday, I'm sure parang okay na po ang gabos. Na-announce na ang mga winners, and medyo ready na ang mga tao for Magayon Festival 2025. Mm-hmm. So this spending would be safe na tabi Ma'am dahil na makaka-influensya sa resulta kan eleksyon ta nagagastos baga dyan ang provincial government tabi baga. That's right. Opo, dakol pating mga prizes baga dyan, mga seed money, may mga honorarium na tigtatao, kaya mas safe talaga na after election na po siya magibo. Oho, iyo tabi Now, gura Ma'am Glenda Gob tabi an inalokar na fundo for this year's Magayon Festival, taking in consideration na kabangang bulan na sana iyan. Oo.
Iyo man giraray, actually, puon kang 2008 kan pagpuon kang Magayon Festival na ako po kay ito sa chairperson. 20,000 na po yan, Sir Pio. Ngunyan, 2025 na, iyo man giraray. Kaya sa hiling ko man, enough lang talaga ini for a half month event. Siguro ito medyo okay na kesa kung isipon ta na bilog na bulan, talagang aramtang kapuson po ang 20 million. Okay, it's 20M, 20M. Opo. That's the seed money na bubuhian. Yes po. Pero so ibang mga offices na igwang mga events for Magayon, arog kang may mga iba pa mga department po digdi sa Kapitolyo na igwaman sindang mga kanya-kanyang activity. Luwas po ito sa 20M. Parang yao naman embedded naman po ito sa mga kanya-kanya nindang budget. Arog kang sa apaw baga igwa sindang mga ang apaw, ang avo, dakol pong mga activities na pwedeng i-charge sa kada opisina. So dako lang katabangan ito na dai mabawasan po so mga events para sa mga iba pang kasabay sa Magayon Festival. Iyo tabi. Now, ini madam, unique bagat ta election period Did you consider madam na mag-inquire sa COMELEC plus COA with regards diyan sa spending na yan na 20 million tabi? During the meeting, rayao naman po sa tuyang LFC, and yun man po ang usual baga na pigba-budget every time na Magayon Festival. So gari, minsan pag nagkukulang po ang 20M, gari mula noon hanggang ngayon, permi lang po yan 20 million. And every time na may nagkukulang, minsan ang governor's office nagtatauman po, minsan nag-supplemental pag talagang kaipuhan, pero ang talaga ang budget talaga kan pitikaw permi lang po iyan 20M, puun pa kang 2008 dire iyon na po talaga iyan. Sa hiling ko po pwede man po iyan day man na bawal kasi iyan man po yearly ang tigigibo kan Magayon Festival. Iyo tabi so kampante na kamo tabi gob na daining mababalgar na provisiones sa Omnibus Election Code sa pagpuon na yan May 16. Sa hiling ko po, dai naman, gari kampante na, kesa makipagsapalaran kita duman, maski gusto tang 1 month, pero medyo delikado sa satuyang mga bigusurunod na mga guidelines, kung ano-ano, kaya mas maray na talaga. Sa hiling ko, very safe na po, Sir Pio, after election. Opo. Sain po, ma'am, ang duenyo, takanakalisma na mga aldaw, yung DPWH Second District Engineering, nag-assure man tabi na ngunya na mayo da matatapos ang Peñaranda Park. Peñaranda. Oo. Yes, dapat sa Peñaranda Park ang kadaklan kan mga events aside from digdi po sa Albay Astrodome, pero ang karamihan ay yaon po digdi sa Peñaranda Park. Kaya talagang i-follow up ta iyan, nakaipuhan po matapos iyan. At least paglaog kang May, ready na po siya for the preparation kan na Magayon Festival. Di man po pwedeng na gari second week na magbukas kasi ang preparation baga, lalo na kung may mga structures kitang ikakaag, kaipuhan at least a week before. So dapat paglaog pa lang kan May, nakabukas na po iyan para sa public. Now kung duwang semana na sa natabi Go Glenda ang Magayon, dasok ni na matinding aktibidades po? Tama ka po dyan, Sir Pio. Dapat arog po baga kan dati na talagang ongoing gabus kanya-kanya ang gabus na venue. Di ko lang aram kung pwede kung may kulang sa venue, kung arog kan dati nakikipag-coordinate kita sa mga malls para sa ibang mga activities po gibuhon para garin ma-feel talaga ang Magayon Festival all over Albay. So pwede man na may mga ibang venue pag may mga na-identify po sa satuyang mga event coordinators. So dasok po talaga iyan, dapat may mga events sa kada oras. So it's a 15 a day and night na mga activities for Magayon Festival 2025. Any idea, teaser Ma'am Gob Glenda, si say ang magiging mga bisita niya to dyan na darakulaon na personalidad sa entertainment?
Ay hala, dahil pa po nag-ururon. Gari too early pa. Ang mga pwede ko pong abangan kan mga albayano, iyo po sa mga mag-abuton tangon niya na mga na mga celebrity na inimbitaran na aram kong na-excite man ang gabos. Like sa February 2 for Fiesta Chinoy celebration, ang sa tuya pong dinara sa pong Chinese na celebrity si David Licauco. Oo, taga-Tabaco po yan, Sir Pio. Oh, kaya lang nagdakula na sa Manila and medyo sabi kan mga albayano talagang na-excite sing dahil naghahanap na kitikat. Aram ko ang sa indo pong istasyon sa po sa mga makakuhaan ki mga tickets pag-abot po sa Fiesta Chinoy. And on Feb 11 po, Sir Pio, sa opening man po kang palarong panlalawigan, nagigibuhon po dyan sa Ginubatan, magiging bisita taman po si Darren Espanto. So magkakaigwa po siya ng mini concert at the end of the opening kang palarong panlalawigan. Opo. Daw iyo masara na unang bitan mo goblendo sa palarong panlalawigan. May arrangement na po kita sa Bicol University magamit so swimming pool ni Daduman. Yes, iguana po. Talalo na ngunyan, magkakaigwana ning MOA. Actually, sa opening po kang palarong panlalawigan, duman po mapirma kan MOA between Bicol University and kang probinsya kang Albay. Haluyo na po ninda initigahalat sa management po and sa maintenance kang sports complex so sa inda pong swimming pool lalo na finally magkakaigwana po ning MOA between the BU and the PGA. So swimming pool tabaga sa sports complex taman sa Ginubatan dain na magagamit para mientras. Oo. Grabe po Pio, tabi Sir Pio, kula ang pangangaipo po duman. Haloy na pala na panahon na dai po iya nagagamit. Ako nga ni ang paghuna ako man, gari last year nagamit pa ngunyan lang dai. Haloy na po ang panahon na dai siya nagagamit. May parang tig-explain maninda talagang gusto ko ta ninda maipapakaray iyan. Pero sabi kaipuhan na paano siyang ma-renovate pero ang taramon yata ang nasa hazard zone iyan na sa Ginubatan na gari sports complex dyan kaipuhan na ima-transfer na oo might as well if ma-renovate man sa nakaan, mai-transfer na lang siya sa mas safe na lugar para lalo na sa mga athletes ta. So iyan man ang explanation. Tahinapot ko tulo sa PEO kung baka pwedeng magamit mo niyan for palarong panlalawigan. And sabi nila, imposible na talagang magamit, grabe na ang sa iyang kaipuhan na i-renovate. Iyo, so it's gonna be ang mapagamit kan pasilidad mo na tabi Goblenda. Ano po Goblenda? Tama po iyan. Pag-abot po sa swimming pool, ang gagamiton po muna. Pero last year yata day po iyan nagamit kang panlalawigan. Gari nag-arkilasinda so DepEd sa iba. Pero this time, talagang na-bridge ta na. So, ang gagamiton po ninda this time ay ang swimming pool kang Bicol University. Okay. Pero bago yan na mga panglalawigan na yan, mga Magayon Festival na sa aga, Sanggatos di, Mario Josep. On a personal level, Goblenda, Sanggatos Diaz na gayud sa imong pagserbi bilang gobernadora. Did it come across into your mind na maabot sa aldaw na maikan ma-deliver ka na 100 days report bilang gobernador? Ay, dahil lamang tabi. Gari, di ako makatubod na sa aga nga ni ikasanggatos ko ng aldaw bilang acting governor. Gari sabi ko, paguna ako, di ko kakayahon. Paguna ako, magsuko na ako sa first week pa sa natabi Sir Pio dahil sa mga pangyayari baga. Pero kinayaman. Kaya makaugmahon na gigibuhon ko po tomorrow ang ulat sa Albay, a 100-day accomplishment report kang provincial government kang Albay. So, di po, sana yaong kapat po talaga
Sir Pio, di ako matugot na dais ka. Madadawag po ninda dyan kung ano ang ginibok ko during my first hour, so sa kuyang first day, so sa kuyang first week, so sa kuyang first month, and then yun na po yan, so first 100 days. So gigibuhon mi pong very exciting, kumbaga, so gabos na matatak lang talaga sa mga albayano ang pwede tang mai-report po tomorrow. Day ako ma-preempt Gob Glenda kan sa imong i-report, pero what I would like to ask is ano so pinakamatindi mo na inagihan as in paano mo ini na surpass bago umabot ang Sangatos Diaz Motabi bilang gobernadora? Ay dahing madaog po Sir Pio duman sa bagyong sunod-sunod na after my first day, kung October 21 tuminukaw ako, the second day, bagyo na tulos na Christine, October 22. And pagkabanggi po ka ito, duwang banggi na kami ni Billy nagkaturog digdi sa Kapitolyo. So ito po ang day ko talaga malingawan. And then after that, duro-diretso na po bagaso bagyo. And nagkapilang beses mo nang namimit ang presidente dahil sa mga kalamidad na ini. And duman ko man actually namatian, kaya gari nagkusog man subuot ko na mation ko sa pagsuporta ka national government sa araw po sa tuyang mga probinsya na perming tiga dadalaw kan mga bagyo. Nagari in pirang days pa lang after yaon na po sinda para magtauning ayuda. So gari naging pasi lang po so mga inagihan ta po. Kaya nakatabang man po kita ka ito baga Sir Pio sa Katanduanes kang supighandaan taman na bagyong Pipito, di man po kita nasentrohan. Opo. Sige tabi Gob, kung igwa ka pang gustong idagdag manungod duman sa pinag-urulayan ta and imbitasyon mo sa imong magiging platika sa aga sa 100 days mo sa opisina. Go ahead po tabi. Yes, Sir Pio, kang ako po nagtaoning accomplishment report bilang Vice Governor. Ito man po sa primero kong taon. Inagi ko po siya sa sarong coffee table book. Araw kay ni January, nag-deliver man po akong accomplishment report for 1 year sa Vice Governor kang probinsya kang Albay through coffee table book. And ngunyan, gigibuhon ta po ang ulat sa bayan sa paagi ning presscon. Kung last year ang mga yaon po naghiling kan accomplishment report puro sa mga partners me sa mga programang tigigibo me for the whole year sa OVG, pero this time po since mga kapamilya ko po ang mga taga-media, mga kapatid sa hanap buhay. Ngunyan po, gari ang accomplishment report, ang yaraon lang po sa mga department heads na kasabay ko po sa sa presscon and ang gabos po na mga media sa iba-ibang istasyon, iba-ibang mga social media, iyo po ang makakahampang ta sa aga. So I hope na mailalive man po ini kaya ang mga taga-Albay po, ang mga taga-Kapitolyo, taday man po ako accomplishment report ngunyan sa flag raising ceremony, aram ko madadangog man po ninda ang gabos na mga sasabihon ko po during my ulat sa Albay. So iyan po ang ganap sa aga. Medyo busy day po ini busy days ini po week na ini with the Fiesta Chinoy, with the accomplishment report nagigibuhon ta. Pero maray nga ni Sir Pio may wakitangon niya ning special non-working holiday sa January 29. Sain po ang duenyo ang oras po sa aga? Tomorrow po sa proxy po iyan alauna nin pagkahapon. Gob Glenda, salamat sa oras. Mabuhay ka, more power tabi. Thank you po. Thank you Sir Pio asin sa mga nagaantabay naway swertihin po tayo ngayon lahat ngayong 2025. Maraming salamat. Thank you so much mga tugang Governor Glenda Ong Bungaw manungod sa dakul na temas na pagkaurulayan ta ngunya na pagkaaga. Oras Pilipinas, it's 9:28. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Rabi Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa an RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako biko. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, pati
Activate sipon, ubo from post-nasal drip. Pag symptoms 2 or more, i-BioFlu. Ang flu combination more. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, BioFlu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revigon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revigon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige, di diretso na kita sa programa ngunya na pagkaaga sisay sa indon nakakagiromdom pa kaining kaso baga ni Pepsi Paloma. So mga bagong tubo ngunyan, takita medyo nakasunod-sunod pa man sa bagong tubo ngunyan. Naistoryahan kita Chief Tech Ramir kan so nainot sa satuya. Ang mga involved to baga dyan, pinagasabi inding sinda Tito Vic and Joey. Ining si Pepsi Paloma
She was a bold star ka na kaaging mga panahon da. Magayunon talaga. And ang pinag-akusar, ini nga ni sa Tito Vic and Joey. Tabi ngunyan, grabe ang mga pangyari maging sa lokal, ade. Digdi sa lokal buda sa international scene. Now, igo ba ganing pelikula, balikan ko na digdi sa lokal, igo ning pelikula si Daryl Yap. Matibay ining kunyan, matibay ining direktor ng pelikula. Rumdum nindo so ginibo man kay ining pelikula talking about the last days of the Marcoses sa Malacanang. Ano so titulo ka ito? Nahiling ko yun eh. And ang sayang pinagigibong mga pelikula is based on records of the case. Anong pelikula ito so ginibo kay ini? Daryl Yap. Controversial na kon ini na direktor. Yan. Taod-taod di istoryatan. Tamay mga report mo na kita sa luwas. And i-connectar ta sa lado internasyonal so gibo-gibo ni Donald Trump. Ni Presidente Donald Trump. Taod-taod po yan ha. And i-connectar ta pa yan so magiging epekto kan mga policies ni Presidente Donald Trump kan Estados Unidos de America digdi sa satuyang lokalidad. And kung ano ang reading kan satuyang leaderes kasabay dyan ining si Congressman Joey Sarte Salceda sa economic think tank po kan Pilipinas. Pinagtutubudan, pinagsusunod mayormente ang sayang mga abiso manungod po sa ekonomiya, sisay man na nagtutukaw na nagkakapot kan renda di gobyerno kan Palasyo Malacanang. Sige. Taod-taod yan ta pag-uri-restoryahan ta ang mga developments ang sa satuya, pelikula, i-connector ta ki Trump, ta kunsudig di sa to, nakukutkot so mga nakaagi, si Trump may pigkukot-kot man, pigkakalot man tabi, Chief Tech Ramir. Ano itong pigkakalot ni Donald Trump? Pinarelease na ni Donald Trump, so gabos na records kan kaso sa pang-aasasinar ki dating Presidente John F. Kennedy. Maaaraman na yan, kambilog na kinaban kung ano talaga so nangyari. Igo ba ganing so nadakop na assassin, nalingawan ko lang so pangaran, nadakop itong assassin na ito. Yun, made in Malacanang. Balikan ta so ginibo ni Daryl Yap, made in Malacanang. Ibig sabihin, so katabang yung kasambahay, MAID. Made in Malacanang. Yan, sige ha. Pag-uri-restoryahan ta, digdi sa laog kang programang Tingog kan Banwaan, maray na agad yan sa mga nagpaabot kan sa indaman na paramdam sa comment section kan DCGB News Online, sa Migong King Reginaldo, sa Madam Rosa Betiz, asin iba pa. And so mga day nagte-text, kamo yung mga nabubulok. Ala ka mo dyan. So day nagte-text, kayong mga nabubulok, hindi nagpaparamdam na nakikinig kayo. Si Sir Jason Gomez Poyo, maray na agad tabi sa mo Sir Jason. Ito po, di po to nabubulok kasi nag-chat siya, nagparamdam na nagdadangog. So day tabi magparamdam, kamo po so nabubulok. Sige tabi, paramdam na kamo, nagarantabay lamang kamo dyan sa Halang Lola Sentro kan Ligaspi, Albay District, Asindaraga. Nasa linya si kumpadring Al Mario. Pading Al, maray na aga tabi, please go ahead. Salamat, Paday, maray na aga. Oman na dadagsaon tulos nin mga aplikante ang ikikrear na Office of Resettlement, Housing and Community Development sa City Hall dahil dakulon pa sa Legazpi ang dainin tulol-tulol na harong. Ini ang tundag bade sa ibinulgar na informasyon ni Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. Na i-award niya na sa halawig na panahon na pinakaturog kan enot na administrasyon ang titulo kan lote asin mga harong sa resettlement site kan Taysan na minaabot 800 na mga units. Sa Pebrero 14, Valentine's Day, ini ang regalo
sa Sainda sa mga aktual na okupantes kan City Government of Legazpi. Iyon na I-award na ang- Sainda ini pade. O iyon ang kumpadreng also offshoot kan magbuto ang istorya na kada kalis na simana mananggad na review ni Alkalde Abogado Pido Garbin Jr. So status kang sa tuyang mga kababayan dyan sa Taysan Resettlement Site kung talagang iguana ning kakusga na sa Indana yan na found out haloy na dai man palan ipinagtuturn over yan ngunyan i-release na and for all legal intents and purposes makakaputa na kan mga may sadiri kan ito mga beneficiaries dyan tabi ko Padre Al. Opo, tabi pade confirm iyan na sinabi ka na alkalde gusto niya nga ni sa Valentine's Day para tamang-tama aldaw kan mga puso dakulang kaugmahan ini sa mga aktual na okupantes. At least ngaya baga mga turog ka ng tultol naan pigigdaan mo, pigistaran mo talagang sadiri mo na. And bilang tundag ka ni pade ayan nga ni na-discover ang sharing na issue na medyo napabayaan kan enot na administrasyon ka ito alagad ngunyan ang naaraman tabi pade bilang tundag ka ni na so iba palan ka ito na nagpakakuha dyan ki lote nakakuha ki harong ginibong negosyo pade. Ginibong negosyo taso iba pinabarakal O di papaano kung arog kaan ang sitwasyon, what will be the action of the local government? Ngayon nga na iyan, nangyari, ang nag-restore ng aktual na iba sa mga mayaman. Dahil sa nagpakabakal kay lote o kaya harong sa lugar na yan. Aba. Kaya sige. saro yan kan pagkasaligsig mo yan kan city government na siguro hunanggan na ang ma-awardan kayan sa mga aktual na okupantes. Ipaplansa yan tabi padingon yan at tanganing areglado and makortar na ining nangyayaring aktual na so ibang mayaman iyon na lugod sa tagsadiri kan kutana para sa mga pobre. Aram mo kumpadre nga lano, mabati na kita riglit because an oras an sa tuyang kalaban magayon na nabubuting kaya na iyan tanganing matanos na lugod ang gabos. Bako, matanos na lugod ang gabos. Kung nagbalgar man so nagbenta kaan, they should be held liable or baka kung ano-ano pwedeng gibuhon kayan. But the good thing of it is that nagluwas na so dapat na matanos na pag-implementar kan mga proyektong iyan. Correct. Tabi pade yan ang intensyon kan presenting administrasyon and bilang epekto nga ni kayang pade ngunyan pa sana nakulo na lugod sa nagbuburot to ang mga tunay na tios na interesado mag-apply. Kaya ining ikikrear na Office of Resettlement, Housing and Community Development. Approve na ini kan sarong simana sa Sanggunian Palunsod. Expected na mangyari yan oras na ma-review naman yan ka Sanggunian Panlalawigan. Ngunyan pa sa natabi pa nakulon ang gusto magpila na aplikante. So mga tunay na TO sa Legazpi na daing harong. Ano daw kung linyada man ako dyan tabata so naiistaran ko kumpadre ngal namibiligro naman ta pig iiskusar na kang Kapitulyo sariri baganinda na boarding house na nakakasiruhan ko. Di ka antunay na ano ini kita kato baga ko biktima man dyan paano sa barangay 15 ayo baga kumpadre ngal paano man ako bagang mulder na kulao na nakainom pa nga ako dyan kay to dyan sa mo baga. Sa likod kaan. Kita mga tunay na biktima kan kita dapat i-resettle. Pero ang problema, so resettlement site kan syudad, ano ibang naka-star, so mga dayaman dapat i-relocate. Kaya ngunyan, sabi ba
Kuni nga ni, pira na nakiuron sa ko, duwana na gusto man mag-apply. Now, with Aya ko, ala tong daso opisinang ikikrear ta, kita. iyo, so ano yan, parang Housing and Resettlement Department. Aha, yan Oho. ang bibilogon tabi pa yan sa City Hall. Iyo. So, upaw, dati baga may upaw. Ngunyan, itong upaw na ito pa Kakaruso na ito. I-absorb na ito kan bagong opisina. Iyo, oo. Na nangyari naman sa upaw, naabuso. Naabuso, nalaugan kan mga sindikato. Kaya yun na yan. So, imbis na mapa sa pobre, so housing project ang syudad, napadaman sa ibang mayaman, tapi nabarakal. Iyo man ang ano ta. Narumduman ko. Kanso, Wala ka. kunyan, naghatsing kaya ko, may nakarumdum gayud naman na natuga. Kanso Battle of Legazpi, di nagpatara-tara baga duman si Alkalde Abogado Pido Garbin Jr. Asaro sa parte kan sa iyang pinagtaram, nahampang kita ngunyan sa panibagong giyera. Bako itong sugirang baradilan tirigbasan para naan lawi-lawi. Bako kundi giyera, saro diyan sa giyera pa, ining so kakulangan sa housing. Now, iyo naan so saro sa component kan sa short stint ngunyan ni Mayor Pido Garbin Jr. Mapuna na at least na ma-address iyan. So nakalkal na ang mga records na. Now, there will be a housing department sa City Government of Legazpi na ma-address kan tamang implementasyon kan mga bagay naan. Naputol si Compadre nga ano ta ayan bagang sa resettlement site nga Compadre, haloy na yan Riming pa kaidto, Reming bagyong Reming ngunyan nagka buluting kaya niya na dai pangani so titulo daw na itatao, kaya ngunyan pinag-asikaso na kan presenting administrasyon nag-apod tabi ako Compadre Alsay smart mo tabi nagring yan di iyo na yan Compadre Almar ma-create na kan housing department na ma-address kan mga bagay na yan Compadre ano. Yan ang tabi ini pa ining Office of Resettlement, Housing and Community Development. Kung ma-approve na yan, ta-approve na sa Gunang Palunsod, because na yan ni City Councilor Glenn Casulya and Attorney Butch Lucila. Iyo. And siyempre, maagi pa sa Sangguniang Panawigan for review. Kung may balik na sa city government, expected na mangyayari na yan sa City Hall. At least, bago man lamang maghali sa pwesto, bilang alkalde si Mayor Garbin, at least mapuna na yan. Nganing, kumbaga, naka-set up na yan para sa masunod na administrasyon na ma-implement din tama ang sistema. Dahil na malaugan kay sindikato, at least sa mga tunay lamang talagang dapat i-resettle at makatugdok sa big offer na housing project ng city government bako sa mga mayaman. Roger. Yan tabi pa ang mga follow-up pag-iraray. Halay sa City Hall, Alarmario. Thank you. Thank you so much, Compadre Alarmario. Hali yan sa City Hall. Bubeltadahan ta yan, if not ngunyan, sa mga maabot na oras kan sa tuyang programa. Anong advice tabi, Chief Tekramir? Pwede pa ba si Joshua? Considering na igo kitang mga hanap buhay ang mabareta si Angel alas 10. Advice ka lang, Chief Tekramir. Ano ba? Sige, Joshua, nag-advise yung ating tech. Inabot kay kita ng medyo alanganin na oras, ikaan priority pagkatapos ka nagkapirang hanap buhay, sagkod ang bareta ni Angel alas 10. Buda, so sa tuya man ang mga temas na napunan. We will be right back. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon
sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang TESDA asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro kan liderato kan Kamara ang pagbusol kan diretsyon asin pagpapakarahay kan kabuhayan kan mga residente sa Pag-asa Island sa Palawan. Ini sa paagi kan padagos na mga proyekto para sa isla araw kan pagpapatindog kan Rural Health Unit asin mga bagong fasilidad siring man pagpautob kan livelihood program. Mensahe ini ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na binasa ni House Committee on Foreign Affairs Chairperson asin Pangasinan Representative Rachel Arana sa iyang pagbisita sa isla. Ang Pag-asa Island, parte kan Kalayaan Island, grupo sa West Philippine Sea, asin pinakadakulang lugar na nasasakupan kan Pilipinas sa Spratly Islands. Yan ang pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bio-flu, 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-bio-flu na. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugkan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is a generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Buwelta na kita sa ultimong kabtangkan programa ngunyan na Lunes. Yung mga kapartner tapalan dyan, mga OJT sila Chief Tech Ramir from Cat College, si Michael Angelo Sinforuzo, asin si John Lloyd Lachica. Yan ang sa tuwing mga kapartner dyan sa IT and sa Control Technical sa AM Band. Maray na aga man tabi kay kinatawan Raul Roy Borrejon. Yan. Grabe ang sakuyang paghinguhan na mapakaraining programa Chief Tech Ramir. Taining si kinatawan Raul Roy Borrejon kan Premier Distrito kan Albay saro sa mga nagpundar founding fathers kan programang ini na naipundar nin marayan dalagan kan programa. Kaya mga taga Premier Distrito kan Albay kinatawan Raul Roy Borrejon maray na agad tabi sa Indo. Yan sa mga taga Premier Distrito kan Albay. The best man ini. Haloy na nagservis sa probinsya. Ngunyan mabultada. First District kinatawan Raul Roy Borrejon maray na agad tabi sa imo. Madam Rose Graheda, good morning man tabi. Good morning. Ma-attendance study ako, tapi ba bubok man ako. So day magparamdam nabubulok. Nagigibo kaya ako kami kay mga kandila para sa Candelaria. Ay, Candelaria naman ang gansa. Inyo, pizza dos. Pero natin Pebrero. ko sa report kan kunyan, kan harap mga pinabarakal na mga relocations kunyan na daga. Bako man yan bago. Luma na yan. Pagkatapos nagpabakal, dahil na sidaga, pag may kalamidad naman, sindapan inot na maparescue. Mario. Iyo ba ka? Kaya pag kunya na, pag oras ng kalamidad, ako doon ang tigre-rescue, ta iyan sa mga pigtaong kidaga, na di man sila nag-isa pa, pinabarakan. Bako man yan, masilig di sa mo, bako yung bago, may 40,000 nga ni, saro na pwesto kanda sa relocation. Sus Mario, Iyo, di sila nang hinayang kan pigtao kang gobyerno, tapos dadagitan sa kapitan, dadagitan sa mayor, dadagitan kung si Isay, pero tinauna sa inda, durulagan. So, sindamang damay. Sa oras ng kalamidad, so mga priority lugod na inatawang giharong, iyo nawawala, iyo napapahod dyan. Yeah. So, leksyon man iyan kan mga nagpa-oro-star, palinurulagan, pagkatapos, oras na matauna, dyan na yan mairiwal. Iyo na nga. Iyo, Sige, tabi mo ang Rose. Uy, Piyo, butuhan ka kaman. Sige, antang tara mo kung na kandidato. Nga, tatay ka mo ni Henry, da ikaw mo nagralaog. Ako di ako madulo dagi dyan ta. Primero nga ni, inda kun may magbutos ako. Di ako mataram na kung ako maglaog dyan mo naman sige, Madam Rose, salamat po. Salamat. Salamat po. Salamat po. Si Madam Rose Nagraheda
Sa tuya man yan na paraan tabay. Sige, may report pa kita dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua na Bino. Naghalat ni Kasubago pa, ha? Sino ba tong OJT? Si Bryle Santor and John April Austero. So mali yung kanina. Sinasabi ko sa inyo huwag nyo kong i-feed dito ng mali. Mapipreso ako. Malang supog duman sa mga taga-Katkalid sa lakman nga pigdataramo dyan. Lang yan. Si Bryle Santor, tindog tabi, si Bryle Santor. Yeah. Tapos si John April Malumoy. Yan, John April Austero. Yan. Sige, yan na sa yung mga OJTs from Katkalid. Mia culpa, my fault. Kasi yung naka-feed dito kanina, yun ang binasa ta Kasubago. Sige, may istorya kita dyan sa luwas. Si Joshua, thanks for waiting, Joshua. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong Beretta na kompleto man giraray ang konseho kan Barangay Bugtong, Legazpi City. Ini ang nakumpirmarta sa paagi ni Kapitan Joel Ador sa pagpasyartangon niya na pagkaaga. Kapwa kaya Sir Pio ang atensyon taka na Barangay Bugtong. Dahil ta laging mamundo asin dakula ang pinag-aglihan kan barangay bago totalmente na kompleto ang tayong barangay council. Kung matatandaan ka nakaaging taon ka nalaaram sa tinaban si Kapitan Armando Toledo ka nasabing barangay rason para sumakat bilang kapitan ang top notch kagawad ngayon yan si Kapitan Joel Ador. Bakante kisarong kagawad na katalaan ko ta na napagoronan na i-suggest i-recommendar bilang pampitong kagawad. So agum kito ni Kapitan Toledo alagad ay manalawos ta ni Sir Pio. Pagkatapos kito nagkaganaman ni pagiroron kung sa nag-recommendar magsakat bilang kagawad si Mr. Faustino Armario. Igwa naman ininin kumbaga basbas go signal hali sa alkalde si Mayor Pedro Garbin. Nagtuko na ito bilang mayor. Alagad, aldaw bago ini formalmenteng mag-oath o kaya manumpa bilang kagawad na diskuido sirtuyo sa tricycle. Demon bagay ni nangyari sa bypass road kan barangay Pugon. Yes. Kung saan medyo makamundok man nga so nangyari kay Kapitan ta natusok nin salming kan tricycle. Yo. Kung kaya napinjin ka naman so pag-appoint in dagdag nindan sa pang tagawad. Ang sa kumpirmasyon ni Kapitan Joel Ador, kompleto na sinda. Matapos na web scan nakaaging semana, formalmente ng kinasumpa ni Mayor Pedro Garbin, si Kagawad Romeo Ganadino Armario. Nakaaging eleksyon sa barangay, yun so nakapangwalo sabi Sir Pio, and matapos na nila ang pagpipigil date, pinagkaperang beses, at least ngunyan kompleto ng barangay council, barangay Bugtong Sangaran, Kagawad Romeo Gradino kanakaaging Miyerkules matapos magsumpa sa atong mga ni Alcalde Garbin. Roger. Nagtabi Sir Pio ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Yan, tabi no, maray na aga tabi isay mo dyan kay dating kinatawan Raul Roy Borrejon. Ngunyan, mabultada, sure bulyan. Day kang magduwa-duwa dyan ha, sa mga taga-Premier Distrito. Lutong-luto yan sa trabaho, public service, kinatawan, lawmaking. Maging dyan sa siyudad ng Tabaco ha. Yan. Naghihimati da lamang si kinatawan Borrejon mantang naghurop-hurop kan maabuton. Yeah. Ang maabuton kinatawan Raul Roy Borrejon, lalo na sa Premier Distrito, maray, urog na kung ikayaon sa sanggunian panlalawigan.
Kaya pag nagaprograma ko, pakaraytaman we are doing our very best na masupog digdi sa mga Batikanong ining servidor ning publiko na nasaro sa mga nagpundar kang programang Tingog kan Banwaan. Yan. Balikan ta is in a matter of minutes kunyan sa tuyang dalagan kan istorya kasubago so na pendyente. Ining si Director Daryl Yap mahilig ini magibon ning pelikula na parang eye-opener mga controversial na pelikula na based on records of history and facts tabe. Yung Made in Malacanang, The Last Hours kan Marcos S. Duman sa Palasyo Malacanang during yung People Power. Yan. Controversial na pelikula ito. Igonin mga question duman. Manungod sa kung ano ang nangyari talaga, the reason and the logic and the truth behind People Power. Sa perception po kan pangyayari sa laog kang Palasyo Malacanang, The Last Hours na ito. Ngunyan saro naman na kontrobersyal na pelikula ining so The Rape of Pepsi Paloma. May kaso bagang pighampang naman ini si Daryl Yap, cyber libel, matinding mga kaso sinaangat na Tito Vic and Joey o kaya ni Vic Soto nga ni yata ito Si Tito Soto ba yun o si Vic Soto yung nagkaso? Tayo sindabaga sa mga akusado duman aligado na lang lupig kay Pepsi Paloma. Sarong artista ka itong magayunon. Bolsar yata yun Ngunya nakakuha siya ning so grupo ni Tito Soto ba yun nakakuha ning relief sa korte na halion nga yan na mga teaser na mina-implikar sa mga Soto. Yan. So pigbabalikan so mga nakaagi na kontrobersyal. Ngunyan sa duman naman sa Estados Unidos de America matindi baga ining si Donald Trump garo baga nagpapadalagan sa nanin na kumpanya na kung ano so gusto niya sige. Saro sa mga pinagkutkot ni Presidente Donald Trump so asasinasyon ni John F. Kennedy, Presidente. Kontrobersyal man bagatabi ito. I-research nindo yan. Kontrobersyal. Dahil masabutan kung sisay talaga sumastermind. And kung itong si Lee Harvey Oswald sunadakop ka itong iyo supiguturo na ng badil kay dating Presidente John F. Kennedy kung iyo talaga da ito sa totoong nagbadil. Hararo man kasong yan pinakutkot ni Donald Trump iluwas ang records. Gabos mga matitinding out of the box na maisog na kuha ni Donald Trump kunyan executive orders saro sa nadalaganan so mga aid na pigtatabang nakasabay sa Pilipinas na daay na basta-basta da magparatabang kung ano-ano ngunyan nabigla sa publiko. Now siyempre ang Pilipinas magkaalyado ang Estados Unidos de America militarily and naghuna kita na sa ekonomiya talagang gulpian ipigataong aid. Ngunyan ang sabi ni Congressman Joey Sarte Salceda is an economic technocrat. Tatao siya kan nadalagan kan ekonomiya may hararom na pagkasabot asin pag-aadal kan in and outs kan ekonomiya both local and global. Si Congressman Joey. Dawa pigo para pakaraot baga kaniba pero si Congressman Joey is a respected economic think tank in itself. Maski sisay po ang minatukaw na presidente sa Malacanang, naging kaalyado niya man sa karawat politika o dai pigdadangog po ang mga economic statements, economic proposals and ining mga agenda ni Congressman Joey na nakakapakusog kan ekonomiya kan Pilipinas. Saro diyan ito nagirumduman nindo kan nagkaigwaning recession sa bilog na kinaban. Panahon ka ito ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo yata yun Nagkaigwaning recession sa bilog na kinaban. Naafektaran naturalmente ang Southeast Asia, ang Asia. So mga nasyones na kataning ta sa Asia, buda Southeast Asia, naapektaran kan resesyon ta nagbagsak sa ekonomiya kan kinaban pati sa mga ekonomiya kan kataraning tang nasyon sa Asia nagbagsak lay off nin mga trabahador nagtangkas din mga trabahante sa pribadong sektor gabos dakol so nagterios pero igo kay itong formula na ginibo si Congressman Joey isinumitir sa Palasyo Malacanang we were the only nation sa Southeast Asia sa
Asia Pacific region na dai nag-layoff nin mga kunyan, mga empleyados sa pribadong sektor because our economy withstood itong recession ka nakaaging mga taon. Panahon kay ito ni Gloria Macapagal Arroyo. That's how brilliant ang mga ipigataong ining pag-aadal buda solusyon ni Congressman Joey. Ngunya, nasabi ni Congressman Joey in connection digdi sa pigasabing mga ayuda na babawasan na kan Estados Unidos de America, daiman ngaya kita diyan nagdidepende sa Amerika. Mas dakul pa ngaya ang ayudang ititaw sa tuya kan kataraning tang nasyones Asianos arog kan Japan. Oh. And sa pag-exportar ngayon niya to nin mga produkto, di iton man sa nangayaang iyaon dyan sa Amerika. Ano? Nagkakapira, parang bako kitang masyadong reliant dyan sa Amerika. Kaya sabi ni Congressman Joey, it's not, bako masyadong it will not cause any major shake-up sa satuyang economic stability kung bawasan ang mga ayudang ipigtataukan Estados Unidos de America. Aram niya ang kunyan, ang koneksyones kan ekonomiya, ang koneksyones kan Pilipinas sa ibang nasyon in terms of economic assistance. Mas dakul pa nakukuha niya itong mga ayuda hali sa Japan and iba pang nasyones kumpara sa Estados Unidos de America. Kaya day nga maghadit with this bold policies na ini na mga bold and daring policies na i-implementar ni Presidente Donald Trump. Tas si Presidente Donald Trump maisog parang conglomerate lang ang pagpapadalagan niya kan Estados Unidos de America. So mga undesirable aliens, mga TNT sa Amerika, pinade-reportar na bagatabi. Pigbubugta kanan barikada so linderos kan Mexico, Buda Amerika, may kudal, may mga pigbubugtak ng barrier maski sa salog. Ngunyan, pati so mga aid kan ng Estados Unidos de America sa ibang nasyon, nakukunya na tabi, naafektaran. Pero sabi ni Congressman Joey, no, we should not worry kitang Pilipinas. Mas dakol pa ang ayudang ititaw sa to, economic aid kan makataraning natong nyatong nasyones which makes our economy sabi na nga strong and yan estable. So yan po ang pahayag ni Congressman Joey Kaya na Salceda kan segundo distrito kan Albay, pati po sa bilog na Albay, bilog na Pilipinas, manginabang kan mga mga proposals as in ining mga ipigdataong pahayag ni Congressman Joey Sarte Salceda. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Maray na aga tabi dyan kay Sir Ato Lim sa Petron Tap Gasgasul. Sa tuyang mga parantabay dyan, nag-antabay dasin na, nagdadangog. Maray na aga po sa indo dyan sa daraga. Pwede na kita, Chief Tech Ramir, sa pangarang kabilog na fuerza. Salamat po ka sa inyong pagantabay. Dahil maghalis, tulos na masunod ang Samuyang News Director si Andy Mardila. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning!